Chin ramkulh ahhin ralhrang nih Chin ramkulh cozah a ser lai ti kha nan theih kan theih ciomi si i cucu a sermi chung ahcun dotla lomi uknak sernak a si caah kan un sa lo ti ko usih. Kan hnabei a seimi zong si lo, kan i ruahchanmi zong a si lo. Asinatein cucu a ser dih in hin zei bantuk in dah a kalpi lai ti kha kan theihmi vialte um. Cozah sernak kong ah hodah winci choh si te lai, hodah winci in si te lai, zeitindah cozah ser te lai ti kha cu chia ko hna usih. Khakha tu cu kha cu dotlami si lo caah va chia ko selaw ceih awk zong um lo, ruahchan awk zong um lo caah cu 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 a tuah dih in hin zeidah kan tuah colh lai ti an ti ti si ahcun a chunglei bia kan theih ning tein ka chim ko lai i khi i phe awk le va remh le len awk zong ka um lo i kan theih ning tein kan chim lai caah phundang ah van kan ruat te hlah tu zong kha van chim chih ka van duh. An ni timh ning ahcun cozah kan ser lai. Kan ser dih in CNA hi Chinland Council zong an thei rua lo ka ti. CNA hi Ngingchian i minthutnak ding lam kan kalpi hna lai ti si. Cucucu ramdaihnak min kan thutpi hna lai i kahdohnak kan min kan thutpi hna lai. An duh lo a si ahcun PR kan pek hna lai ti si ko. CNA hi PR kan pek lai i khuate kip ah bom kan thlak lai, lenaci kan kah lai, Hakha peng kip ah hriamngan in kan kah dih lai i cucu kan tuah a si ahcun CNA hi mipi nih lungdonghnak min ramdaihnak min nan thut duh lo ruangah tiin lungdonghnak in mipi nih an ti hna lai i mipi le Chinmi le Chin hriamtlai phu CNA karlak ah buaibainak a chuak lai i cuticun a donghnak ahcun thazaang a ngei lomi CNA an si caah a donghnak cun min an thut te ko lai. Atu lolo se hi cu CDF nih kahkip in an ṭanpi hna caah atu tiang thazaang an nei rih i an dir khawhnak si. Taktak ah cun CNA cu ing ah a ngei lomi si. Ralkap zong tlawmpal te lawng a ngeimi si ti kha chunglei in an chimmi bia kan theihmi si. Cucu kha an chimmi pawl kha cu va chia usih law Hakha peng Hakha kiangkap mizapi nih kan i ralrin ding a simi cu Chinram chung ummi nih kan i ralrin ding a simi cu atu March ni 20 ah Chin ramkulh cozah a ser khawh a si i atu an i tinh ning tein thil a kal taktak sawh si cun Hakha peng kip ah Chinram chungah vanlawng in a herh a ṭha a tinak paohpaoh ah khin bom a thlak lai ti kha fiang tein kan theihmi si. Cucaah Hakha peng zong nih kan i ralrin ding a si. Cunin atu ah hin zeitindah kan i ralrin ah ṭhat ti si ahcun Hakha peng hi phone a ngah lonak hi tam ngaite um cang. Cucu ahcun aa ṭhi in walkie-talkie in hin a tam deuh cu khuate pakhat le pakhat zong hi kan i pehtlai. Cunin khua pakhat chung zongah phone line a ngah lo tikah walkie-talkie ar ṭhi in hin khua ukte cun pakhat le pakhat cucu cu cun kan i pehtlaih hna kan i chawnh hna tikah cucu kan i chawnhmi kan set line pawl khi ralhrang nih an kan ngeih dih. Palek zong nih an si zongah ralkap nih an si zongah ṭha tein mikhi khi radio line pawl khi ṭha tein an um ve caah anmah nih hin kan aw khi an kan ngeih dih. Cucaah zingzan kan ṭhutdirnak ah khua kong le kan i ṭhithruainak kong sawsawh kha cu kan va chim zong khin a poimi a si lo natein CDF Hakha kong he aa pehtlaimi CNA he aa pehtlaimi dothlennak kong he aa pehtlaimi hna pawl kan van chim kan khua min pawl kan van chim bak si cu kan aw khi ṭha tein kan ngaih peng dah a yici deuhmi kong te hna arṭhi in kan chim a si ahcun direct bak in lenaci kahnak maw selo le ngiat thlainak maw kha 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 a rak zuang colh a rak kan pawng hrawnghrang a rak i hel colh i minung te hna kan i van suh deuh uniform he hei ti bantuk atu bantuk in meeting tuahnak hei ti bantuk zeimaw zeimaw te hna an van kan hmuh khan cun lenaci kahnak maw selo le waiṭhawl nih bom thlaknak maw fighter nih bom kahnak maw ti bantuk hi a chuak ṭheo tawn mi khi a si. Cun khuate zong ah hin khi khua min chim tuk lo zong hi a ṭha. Khua min kan chim tuk tik ah hin khika zun hi hriamtlai phu hna. Tawhlanyi tama pawl an i dinhnak an i um na an umnak an ṭhutdirnak hmunhma a si ti deuh in ruahdomh deuh zong hin fighter nih bomb a thlak tawnmi le Lenaci nih a kan kah tawnmi Whitehall nih a kan thlak tawnmi zong hi a si tawn bik ti zong kha a chunglei in kan theihmi si caah cucu ralrinnak zong anmah lila nih an kan pekmi si i cucaah walkie talkie hman zia zong hi Hakha peng nih zapi te nih kan thiam cio a herh ti kha hika zong hmun in van chim ka van duhmi si i I cucaah Hakha peng mizapi kan i ralrin a hau. March ni 20 hlan ah hin atu Hakha i lungchung i hi an i zat bak lo caah atu i Yeminci nihin ing aa chap ding in minung thazaang zong a hal chep ti kha kan theihmi si i March ni 20 hlan ah hin an phan lai ti kha uh, chunglei bia kan theih ning sem phak kho lo phak kho lo tu cu fiang in kan thei kho lo. Cu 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 palek hi a halmi hi minung 220 a hal ti kha si i 220 hi Hakha an phak sual a si ahcun Hakha kiangkap vialte hi lungchung i ṭha tein an lak an tuah lai i cucu an tuah dih in cun zeidah a chungah a ra lai kan ti si ahcun Hakha khuapi chungah an i tinhmi cu anmah ralhrang bawi pawl, wanṭhan pawl duh chungin luhchuah khawhnak, cawlcangh khawhnak lam kha an ser lai pakhatnak. Cun cozah ṭha tein an ser lai i an duh ning tein rianṭuan khawhnak ding lam kha an ser lai ti kha kan theihmi si. A pahnihnak ah zeidah kan theih chih ti si ahcun Hakha kiangkap vialte kanmah Tawhlangi tama pawl myudun chungah kan luh khawh lonak dingah kiangkap kip ah security an lak lai i a chungah an i tinhmi pakhat ummi cu Hakha khuachung i ummi mino hi tampi tlaih i pitusit caah lak i vanlawng in helicopter in Rungtlang ah kaipi helicopter in Kalaymyo in tikhin a dotdot in kuat hna i training kaiter hna i Kawlram chungah an duhnak hmun kip ah Laitlang a si lomi ah va kuat thluahmah i pitusit ṭuanter ding kha an i tim ti kha chunglei biathli ṭha tein kan theihmi si. Cucaah ralrin ding zongah cu cucu thawngthanh ṭhan kan van duhmi si i Hakha khuapi chung ummi mino hna zong atu tein i ralring cia hna usih. Kan caan a um lo ti tluk a si. March ni 20 hlan ah ralhrang nih an i tinh ning in security caah tiin lungchung i ca tiin minung 220 a halmi ṭha tein a phak khawh si sual si ahcun Hakha kiangkap lungchung i an i tinh ning tein an lak khawh sual si ahcun Hakha khuachung ummi mino hna nan luat lai lo ti kha hika zawn hmun in van chim ka duhmi si. Mino a simi, mifim cathiam a simi, cun mirum fa a simi, CDF Hakha caah siseh, Chinland Council ralkap ah siseh, aa tel duh lomi kan nau le pawl mino hna pawl kha tutan hin cun ralhrang nih an i tinh ning tein thil an kalpi khawh sual si ahcun nan luat lai lo ti kha hika zawn in chim ka duh. Cucaah kan caan um lio te hin timhtuahnak ṭha tein ngei hna usih ti kha hika zawn hmun in sawm chih ka van in duh hna.